Malo e taulava ki whakapiko kātaki pe ki whakamamahi ai taipe ta ko loto pe ki usu koe ni ko ki usu no e toki lere veta utau tapaki langia nai ko loto pe ki whakamama tu e mea koe ni ke kauta e mahino ko me mabe whakamama te ki mea koe ni ke kauta e mahino feke niu tupui wa mo lomio hai koe ni mo tohi mai koe ni he pousi a tori pea foki mo ki whanongo mai kau ki akonaki i moua he koe ki fo i mea koe ni kau ki akonaki e au moua pea mo e kauta e mahino i he mea koe ni o ku mou whelau aki ai i he talanoa ke mea koe whai whekau mo pehe koe whai whekau tu usi pea koe mea koe ko uhinga ki ai o kui kai ke o mai e kau sia stonga ke mau tālanga he koe whai whekau sia stonga ka mo mai mo tolu kau māmonga o tālanga i he mea o kui kai ke mahino ki a mou tolu Pako talata mo tolo e mea koe ko whaka apa lahi au pito ko mea na urea tuai o ko whaka apa lahi au pito ke tangata ik Palestine sia so tonga ya tuipulo tulo fitu katoanga pea koe mea koe ke uwhema uai ke u tatala e pulonga koe ni he koe mea ni kui koe open koe cans of worm ulahe ngahi mea ia palaku au pito e te tau tolu kia koe mea koko tātua ke tuku e tau talanoa ke mea ko ia tuku e kau sia stonga ka pau kwa nau paloparema pa nau hau na toke mau talanoa hau e tamako ko Timote kalonihea tata mai mo e whaluku ngatohi a siao si niu me tolu tuku a siao si niu me tolu ke hau kau sio ko pousi ia e seuronio pehe ko siaus ni me tolu na ne hanga o tohi ke to o fai whekau loi moia ke ka siaus ni me tolu pe koe mondano ako ia loi moia pe mea ko whakam ke ki laivi no koe ni pa ko whakam pe ke hau atu ke a Timote kalonihea e pehe ki a haigani ki a wheke ni utupui waha mo tamkonda kolonio lomio vairea e kutohi mai mo mau ki ta utu ka wanga whakahino mo tolu i he hawani i he mea koe talanoa pia mo mea koe lotu o mea koe talatua i ke tuko mo maa talanoa i he mea o e lotu o kui kai ke mouvi o kuaha mou misteri ki ai pia mou ilo ki ai tu kwau ke talanoa he mala e kou talanoa ai he kou ilo ke mea kou talanoa ke kau katanoa ke lotu iyo kau katanoa ke he politiki iyo kau katanoa ke molare mo e losika mo e umea kau te ulawa talanoa ai patau talanoa ke te kinikare mo e ngahi ngau e whakate kinikare iyo kau ke lopu kame te tau talanoa ai mo au e ngahi talanoa ko ia kau mea nuko whaam ke mahino ka moutolu tukuange ai sias tonga ke na uomai o talanoa mai kau he sias mea e sias tonga kau te mo mai motolo e kau māmonga apu noa he mea e sias tonga ke ilo e mea kou ta ofi ai ke ua te utala noa he meani koe uhi he e lahi e ngahi sino ia e lavea koe mea koe nau talatu ai tau focus he koe kai ke ufiri wharea rea hak mou ateki ai au o mone lau ka rihai mokano e lau ka rihai tange rihai kai ke lau pa mea koe ka tama o hofea pita ta koe whiri no mema ta hau whiri a pita kai ke nā matu ua ke nau kau whakafofonga koe au whiri koe i kona tolu whiri no mema ka koe ilo whakai uhinga koe ka koe nā ma o hofea i au to kua ke tu hifu au he kunau si o ku whanongo e ka kai ke mea ko tā noa ki ai tau e kamata mai e mau laivi nau kamata pehene ku laivi kamata pe ku laivi toko ngofulu ala ko toko wano alweno na alu salo laivi he lotonga ko lockdown na mama lahi o wafe tup mimi tol wafe ka whanongo laivi time peta aho ni ke no holpe ta have fefe laiva tirila Wuku. Hato e laivi pe hataha e patoa.
Fiu finga ka kai ke whanongo ai. Ko hinga ia ku mou ateki ai au. Ko mou ilo o te kai ke lava ha houa ko lau mano e whanongo alo ua mano he aho peta. Ai whanongo ai kakai. Ko mea ku mou hofi ai au. Ko finga ke ti creating niau. Ko uhi ko e mea. Siasi kau kete ko ni. Kia siasi ni me tolu. Kau ku ke fie asima talanoa mai kau pa ke talanoa mai kau. Ko tanga tau ya koe ke upe kia he talanoa mo hata. Ka koe ni. O koe ko fokasi a kuia mea koe ia. Te aua. Tu kwange sias tonga kau fie talanoa sias tonga ka te au. Me tukunga koe na iai. Mu talanoa mai ka te au. Kau talanoa rewa ke sias tonga. Hei kai ke mau hoku wā oku. Mo sias tonga. He ngā ue e kau māmonga. E kau māmonga. Feke ni utubui waha māmonga. Mlomi o ko haiga ni. Timo te kaloni hea ko e kau māmonga. Ha mea koe ke mo oho mai pe mea hau mou siasi. Koe mea ko talatu ai ke tuku e whekolosi aki he ngāhi siasi ke he. He whepakipaki ai sia kare. Koe whamaman ke whaika moutolu. Sai. Na ke hu mai koe wheke tala mai. O ku kehe whai whekau ia pa mo whai whekau. Koe taimi ko mo whai whekau taim kakato ai. Osi mai me ngawe. O toe to'o mo tuunga whai whekau taim kakato. Tala mai ange. O ku to'o mo tuunga whai whekau taim kakato. Ikai. O ku mo wheao mo whai whekau. Koe tau talanoa ne he whai whekau. O ku tuusi o whai whekau taim kakato. Ikai. Te ke foki mai ko hinga mo ke alo ho nono fokovi mo mea te ke foki pe koe ha. O ku ke lau pe koe koe whai whekau taim kakato. E nai osi ho taimi ngā ue. Sai. Talanoa mai ko he pisope. Koe tuusi he pisope ku lava to'o he pisope me siasi. Sai. Koe founga pe taha hinga he pisope. O ku kai ke toi fok ngofua ke koe mea pe taha o ku whai he koe anga hala lahi taha he pisope. E kai ke toi whemau ke oangi hano lakanga he siasiha ne toi whakatomala. Koe ne kai e paanga he siasi. I kai ko ia. Koe anga hala more tare pe ia e pisope. He i kai toi ngofua ke foki ai o hange ko hai wheao o ko hange ko wheao. Tau tānoa maape. Hange ko wheao tari wakaola. Koe whakamo o nia na ane kai e paanga ai siasihe ne pisope. Pea kono mau koe re koti ko ia i Amerikai so reiki. Ha pisope na ane kai e paanga ai siasi. Koe kakai peia o kutu usi he siasi. Pea kai toi ngofua ke foke o maulakanga ai siasi. Kahinga pe pisope e pa tu usi koe hui koe ki whewhine. O toi lama pe o foke o maulakanga ai siasi. I kai ko ia wheke ni utubu e waha. Te foki pia mau hano lakanga siasi. Koe mea ko kui he siasi koe disapilini. Discipline. Koe fuakawa koe o e whaiwhekau hirifaki ni ma. Whadata again. Pa koe ku aipe koe ni o tuota. Aipe koe ni o tuota. Toko ke te whemau e ke mutanoa mai kau mamunga kau mea siasi tonga. E kau whemau siasi tonga ke tanoa muau. He o kulahi e me ai e whai kia talanoa. Uluaki. Lahi mo ngahi me ai ke kompea he talanoa. O kai koha mou talanoa mo tolu mua tahanoa ia. O mou tanoa mai mo tolu ka au. Ka pau kou talanga he politikare mo kau politikare koha mete utai talanga i siasi. O a upe ka koe siaos. O tatu ka koe siaos. O a upe ka koe. O ku ikai ke ufu ia no au hataha e mea koe talanga mo e area. Kia koe siaos i o tau ke te koe siaos. Kapau ku ke te ke mui he mea koe ni. Hona ke whakau kau koe te pete ke lawa iau kata tālanga mo koe a whainga me. Ka koe ku whakapāpain ke tātai ki Palestine siasi tonga. Mo e siasi, mo e kautaki siasi. O wikai ke ufie mau. Nā ku tohi atu ka koe wheke, a mea koe ni. Ka hoko a hinga hat whaiwhekau he siasi. O kai ke lau hono whakamālolo iona he ngā we koe tuusi. O kuia koe discipline he siasi. Kau kei nofo pe loto he siasi. Pea ka te whemau be he siasi os beha tau e taha tau e ua.
Yo whakafoki mai pe tangata koa whaifekau, oku ikai ke toi hiri whakinima tangata koia. Pea oku iai, a kau tangata sias tonga, pa te ulawa mensin atu ngā hingoa sias tonga. Ai kakai, na nau hinga, ihe whewhine. Whea waki lo tonga whaifekau. Ahonde ua, nau kei whaifekau pe. Ikai toi hiri whakinima nau whoke whaifekau. Ko mea koe nau eke atoe ka mautolu. Ko hae hia na aku whai, ku mou kai la holoai he Facebook a mo ngahi laivi. Ko hae aku hia. Pia mou fua tau he mea koe. Tono, whea waki, he lotonga e whaifekau he sas tonga. Pia ha, toi whoki mai peo whaifekau. Ko where vai mea kou hia ai ke mou talanoa ai he whaifekau. Ko mea kou tahat ke tuku ho mou talanoa. Tau whinga i ke avoiti ai mea ko ia. He kuhi e koe ke hopo mai kau sias tonga ia o talanoa. Kai hopo mai sias ke hea talanoa he mea sias tonga. Pea kou hinga ia o kou whakamau au hoku ngutu. Kou uai hoku erelo. Kou koe whaifekau i Australia ni whanongo mai kau whehu i koe nā kupea ke utari atu aipe. Resisita i Australia ni o sias tonga. Siasi o tonga penio os Australia. O siasi o kou tareki tai i he potunga e talavo. Koe palo parema koe mo siasi tonga. Koe mea pia mautolu mo siasi tonga. Koe ke mou kau motolu ai kau siasi mamonga koe nuk mou oho mai. Mea pia mautolu. Ta apau fe sort out he kau siasi tonga mea koe ni. O mai siasi tonga ke mauta anoa. He kai ke ta anoa o mo kau mamonga. He mea e siasi tonga. O whambe ke au ke Palestinian ta noa koe ni. O kouhanga e au o malui ke whakaawa can of worms koe ni. He kou talatu. Ka tau ka talanga he mea koe ku mou whinga mai ai. It all positive to me and negative to them. Koe mea koe kou uai hoku erelo. Pea u whakaapa ia e tangata ik Palestinian sias tonga. Mo sias tonga. Koe lotu ia. O ko ua o erelo pe au kātaki. Koe hui koe kutau hie wā. Ona mu whakau motolu. Koe mea koe ki he palo pare ma. O kulahi angere rei ki au kai kovika nau tolu. Ta kono whakamo ni e. Koe ku whaito aki koe ku ngau e koe ni. O ku tokolahi ange kakai o ku nau whanongo ke ku polo kalama. Koe ku ngau e o ku whai. Hono tānaki whakakātoa e me mipa sias tonga hou eiki. Tāna katoa me mipa sias tonga hou eiki mamani. O tokolahi ange kakai o nau whanongo mo mui ke polo kalama. He sias tonga hou eiki katoa mamani e tokolahi. Kono whakamoni ia. Ko mea koe ko uai hoku erelo. He oho mai e kau mamonga. O whehu ia e whaifekau he sias tonga. Ko hai motolu ke utari ui atu mo tari whehu i ka motolu. Ko mea koe ke more au taimi ke utari whehu i atu ka motolu. Koe fuakawa e whaifekau. Koe fuakawa a aku moe otua. Koe fuakawa a aku moe otua. O koe koe fuakawa aku moe siasi. O koe koe fuakawa ai siasi moe otua. Koe whaifekau hoto ui. Koe ku alua to tari a e ui au e he otua ki he ene ngāwe. Pea mi he aho koe na e ui au e he otua ki he ene ngāwe. O kou kei tauhi a e whakaapa-apa moku wā moku otua. Koe kei tauhi au moku wā ka tangata. Mo eke ke kau tangata hiri whakinima whaiwhekau. Ko hiri whakinima koe whaiwhekau peheni. O whai mai whehu. Pea koe e whehu i e taha au peheni. Te ke talango fua ki he kau taki. Mo e kau pure. O siasi. Ko e kutari ko e ke whai o kupeheni. Te uwhai ia i hono tokonia au e he eiki. Mo whanongo rere i mai ai ngai fuakawa hiri whakinima. Ko e whehui ko e hongo fulu ku mai ka kita. Ko e kutari ko toa ki ai. Te uwhai ia i hono tokonia au e he eiki. Pau talatu rewa mea koe ni. Ne omo ngahi mea o ku whai mai ke te fuakawa ki ai. Ko e kutari te uwhai ia i hono tokonia au e he eiki. Pa te utatu mea koe ni. O ku te eki ai tu o taha e tokonia e he eiki.
hataha ke ne fai ha mea kuhala. Ka pau e o mai he kautaki ha tu uni o kuhala. Whakalau maari e. Te ufai e ku tu uni o whakatatau ki hono tokoni au e eiki. Te agui te eki ai, o kunofo e kakai toko lahi, i he fuakava e nofo e fuakava fai whekau. Nau nofo na to he fo i whekau kou pehe. Ko pau ke talango fua ki he kautaki, mo e kaupure o siasi. Pa koe tari pehe. Koe tari koe a aku, koe uhoi e mea kou nofo ai. Te ufai ia i hono tokoni au e eiki. Te aku pehe ni rewa. O te gea i tokonia e ki hatangata ke tukulolo ki he loi te moe hala. Ka hala hoku taki. Te utalangata aki ai i hono tokonia au e ki ke utu uhe mo oni koe hui koe hala kufai mai hoku taki gati au. O koe ke hui ngai fuakawa au ke utalango fua ki hoku taki mo hoku kaupure siasi ke nau fai mai koe mea koku hala pa utalango fua i pe au ki ai. E hala re vai he kurea he fuakawa o fai whekau. Koe fuakawa e fai whekau ko ku tariui te ufai ia i hono tokoni au e eki. Kai to eke heke, mue talanoa e wheso vahe ono. Tamai e wheso vahe ono. Talangofua ki ho tamai mo o whae i he eki. Ko mehea te ke whakamawai uai, a ho tamai mo o whae. Ko tano koe pehe tau talangofua pehe tau tamai e tau whae hala pe tonu. Hala ia. Ai ke tu iau ki ai. Koe mea fua ke tau talangofua koe eiki koe mea te tau talangofua ai. Kau tamai o tamai mo whae ke kalo kaiha, kau tamai eiki ke o te kalo kaiha. Talangofua koe ke eiki ka ke talangofua koe tamai mo whae. Ka pau tamai apostolo ke tau talangofua tamai mo whae ke eiki. Ta tau tofu pe mo fuakawa he siasi e te alonga whawhai whekau. Ka kore ati ke kau tamai monga. Mo o rea mea mo siasi. Tuange siasi tonga, kau nau whehu ia au. Na ma whehu ia. He kou ke iu o koe relo au ke ahoni. Ma mea koe nau talatu ai. Koe whakapapa ke tangatai pai steni me kau take siasi. He ku nau whakapapa pe nau toka te au. Pe aku ke iu i mai pe kau koe mau taimu ku mau whetohi aki ai. O ku ke iu i pe au he kau take siasi tonga au eiki. Koe whai whekau. Mo eke ke he pure koe nā sene. O unau ke inga au e pe. Unau ke iu pe au koe whai whekau. Koe mea ko uai hoku e relo, he oho mai e kau tama māmonga, o whehu ia hoku whai whekau he siastonga, astereria o kou whai whekau ai. Ko mea kou kore atu ka mautolu, ko wheki mea koe na ko wheke niu tupu i waha, tuku ho kai mumu a. Mwiki tama koe na kolomio, timo te kaloni hea. Urea ka mautolu. Mo urea he mea ku mou ilo i. He kou talatu ka mautolu. Ka tau ka talanoa he mea ku mou whakaviriviri mai ai. Koe siasia e ngari ware. Te usai pe au. He ohake ume ai ai. Koe mea kou talatu ai ke tuku. Tuange siastonga ka ko nautolo ku nau lau lau. Pe tuku mai ka au ke mau talanoa he siastonga. Ka mou oho mai mautolu ka umamonga he mea siastonga ke talanoa au. He o lavea siastonga aia. Kakai ke lavea ho mou siasi o mautolu. Koe mea kou talatu ai. Mou ope mautolo talanoa he mea sias mamonga. Ka ku whemau he palestini ke talanoa. Whemau he kautaki. Mo koe siaosi ka ku ke whie talanoa kau. Talanoa hangatonu ko koe ke talanoa mai kau. Kau e ave loi ke patoa ke nau pousi mai. Na ke lao ngai whakaku au ke to'o whai whekau. Koko na ke re holo whinga. Ka mea ko ta tuku he lahiange lavea e wha e taha ho mo whinga koku whinga mai ka te au. Ko mea ia ko whinga ai ke whakalongolongo. Ko e uhi o koe ke whemau e ke tau whakaawa ha ke fui. Nge skapa ko ia. Pea lavea e kakai ke heia, kai hao e kakai a koe na whakaviri-viri. Ko kua whain he mata siasi tonga hou eiki, ko kua whain he mata tangata ik palestini, mo kau take siasi. Ko hi he unau kei, ui au koe whai whekau he kakai koe ia. Mutol koe sene, mutai tui kai, mu egat ke pure sene, ne tari ate whehu i koe ia. Mahino ngofua au pito pe ia.
Ko mea ko ke ua ko ele loho mo feta kai holo he neti. Whekawaki mo whai whekau. Ko mea ko ke ua ko ele loho. Io, sias ni me tolu. Talaka sias ni me tolu kua ko talatu. Tako tato au ki ai, tanga sias ni me tolu, he kai kene lava e ia au, ka matalanga a whainga tuunga pe, lo sika, sosiale, ekonomika, tohi tapu. Ke mea ko talatu, he osiange e kauia he lavea he kau katalanoa ki he mea koen whekawak mo whai whekau. Kauai a si aosi. Lave ai mo si asi. Da ko mea ko talatu ke tuku. Whemau ke mahino ke kata mamonga kona koi holo whekawak mo whai whekau. Mo wope o rea ho mo piso pe. Ngatai. Tukuange kau whai whekau si astonga kwa kia mo kakunga ki ai. Ospa mo tu e ta whaaki kai ngari vare ka kai ke hei ai. Whambe ko osene tanoa ke mea ko ni. Maloi ko fa ko mata ka utake si asi. Lahi au bido nga hi me ai. Wa ki fe ma o ki ta no ki ai. Ka go ko re fa more o ku alu fangi me a ni ke ki alu ke ki lau no au pito ka patoa tu ko no ia. Tu ko loi ai mai me mo oni. Mai no da fe que ni tu pui baja pe mo lo mio mairea. Como fangi kohi a motol ko me ko ke farea tu ai. Fe unga pe motol mo se takai more atu mo e kalasiko ia. Fe ko me ko tu anga do pe area tu ke mo fe takai. He kai ke hifu au ko mo kurevolo. O tata fu pe ne revolo, Ke me ko talatu ai ke o ke mahino ka motolo me ko mo feinga mai ai. O ke mahino e ka motolo. Siasi ni me tolu ko na ke alu ke feinga ke faka ilo siasi kai goia. He keisi a mautolo. Ko na ke alu ke faka ilo siasi. Talamai be ko loia. Talanga ti mo te kalon hea be ko loi me ko ngo talatu. O kui kai ko alu ke to hok fai whekau. Ko na ke alu ke whakailo sia sotonga. We Palestini. Mahalok mahino ndere i be whamatala koe na. Abau gwe hakau sia sotonga hena. Te nau whakamo oni mai. Te nau whakamoan mai ke tānoa ko ni ko sas ni meto na ke whakailo e a sia sotonga. Hau go o mai e upe pao ave ke sa ke a Timote kaloni hea. Ave moe loi, ko kai ke wamanaku ke toi loi pe tau kete. Ave moe loi ko koe na ke toi ke to o whai whekau. Na ke hau ka kunga au e taha e mea ko ia. Ko koe na ke hau ke whakailo e sia sotonga mo Palestini. Ko tānoa mo ni ko mea koe ko talatu ai e kau mamonga mo ata mo mawahe ke tawhaaki tuku ho mo urea noa ia e ko mea ko whakalongolongo ai fuulahi e me ai pe toi whakamaangi si ai ko whakaapa e ni ki he kandaik Palestini mo kau take siasi ko ke iua ko ere loa au ke ahoni e nai whenga siaus ke whakailo pe mau tala noa mo mau ki matua fai whekau heni. Ta woa tuku pe, ta woa ta taha lotu fai ne lotu ke ha, ke otua. Mau ki heni pe, kau fai whekau, si one whaiwa, ki umapitoa. Paula Militoni, tani lama, mau ki heni pe kau fai whekau ko ia. Mau ki fai whekau pe. Mau kei lotu pe, mau kei malanga pe. Ha mo te mea o te whinga mai ki ai. O staimi te tānoa whai whekau mai kau tai mahino koena. Kau tangata nei whai mātea ki o ki au ki ahoni.
Kei pure pe, 5 kau pure pe a mautola sen 5. Mege imagino ka mautolo. Ke tala noa ko ia, tuku ke sia stonga ke na ma tala noa mai ka. Ke tau tapa ki langi, hoa taha me hen. Lere tau tapa ki langi. Meu tatue ka mautolo, tuku e isi uia ko ia. Ka kua watu ki o se fili, o kunau ki whakawiri mai, pa tuku a ke tau hopo ki hala. Ko o se mea ena u tau tokanga tau tolu ki ai. Ka tapau kunau ki fili whakawiri mai mea ko ia. Ka tau fola rewa tau lai pere. He ko talato iau. E o se ange mea ia. Ko au ia kusai. Te mausi o mota i miskehe ke mea tawake taha. Mahalo ku mahino re rei peka. Ko e hoko e taha. Ko e taha mehen. Ko e pato ia e tau. Mea tau to. O whatua mouto. Rewe e malanga au tau.